Чӑвашсен Улӑп эпосӗ икӗ чӗлхепе пичетленсе тухрӗ. Халӗ ӑна чӑвашла ҫеҫ мар, турккӑлла та вулама май пур. Ҫӗнӗ кӗнекене наци библиотекинче ӑсчахсемпе писательсем пахаларӗҫ. Чӑваш халӑх юмахӗсенче паттӑр Улӑп тӗп сӑнарсенчен пӗри. Шелепи, Элкер, Ҫуйӑн Хветӗрӗ, Юмарт хайлавӗсенче те час-часах тӗл пулатӑн ӑна. Ҫуйӑн Хветӗрӗ халапсене пухса Улӑп ятлӑ эпоса пӗрлештернӗ. Хайлав 1996 ҫулта пичетленсе тухнӑ. Тӑватӑ ҫул каялла Улӑп чӑваш эпосӗ хайлава Аристарх Дмитриев вырӑсла куҫарнӑ. Произведенин историйӗ кунпа вӗҫленмен. Бюлет Байрамма турккӑлла куҫарнӑ. Кӗнеке икӗ чӗлхепе кун ҫути курни чӑвашсемшӗн ҫеҫ мар, мӗнпур тӗрӗк халӑхӗшӗн пӗлтерӗшлӗ. Чӑвашсемпе паллашсассӑн унта чӑваш улӑп халапӗсене вуларӑм. Кайран куртӑм, вӑл тӗрӗк халӑхӗсем хушшинче пӗртен-пӗр чӑвашсем хушшинче упраннӑ япаласем. Эп шутларӑм, вӑл япаласем, вӑл халапсем чи авалхи эпосӑн пайӗсене пулма пултарать тесе шутларӑм та кайран кандидатской диссертацияне чӑваш улӑп халапӗсем ҫинчен ҫыртӑм. Манӑн ӗнтӗ вуннӑ ҫул вӑл чӑваш эпосӗ ҫинчен сӑвӑҫӑсен, ҫыравҫӑсен ҫырнӑ япаласене вуларӑм, ӑсчахсен ҫырнӑ япаласене, статьясене, кӗнекесене вуларӑм. Манӑн доцентский диссертация вӑл Шуйӑн Хӗветӗрӗн Улӑп эпосӗн тӗпчевӗ пулнӑ. Паян тата тӗлӗнсе каймалла. Пирӗн Улӑп ҫӗршыв чикки урлӑ каҫса Турккӑ ҫӗршывӗнче пичетленсе тухрӗ. Вӑл, паллах, пирӗншӗн, чӑвашсемшӗн, питӗ пысӑк ҫитӗнӳ, мӗншӗн тесен чӑваш чӗлхи тӗрӗк чӗлхи шутне кӗрет. Турккӑ вӑл чи пысӑк ҫӗршыв шутланса тӑрать, тӗрӗк чӗлхипе калаҫакан ҫӗршыв. Халь ҫак кӗнекене ытти тӗрӗк чӗлхисене те ҫӑмӑллӑнах куҫарма пултараҫҫӗ. Уява килнӗ хӑнасем Бюлент Байрама ҫакӑн пек пысӑк ӗҫ тума пултарнӑшӑн тав турӗҫ. Ҫакӑ чӑваш чӗлхипе, унӑн историйӗпе ытти халӑхсем те кӑсӑкланнине пӗлтерет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.